Pamirsa ring sejroning ngawtuang kahanan Kamtibmas selami operasi ketupat warsa kalih tali 24 saha mastikayang kenyamanan Idul Fitri sawetara margi poleh uratian khusus. Manut Kepala Pelaksana BPBD Provinsi Bali, Madi Rentin, wenten tetiga jalur sani keulengang selami arus mudik warsane makin. Pinih ka pertama inggih punika jalur Klot untuk rute Gilimanuk memargi nuju sisi Klot Pulau Bali kantos ke Pelabuhan Padang Bay. Kaping kalih jalur Kaja untuk rute Gilimanuk memargi sisi Kaja Pulau Bali nuju sisi Klot nuju Pelabuhan Padang Bay. Pinih untat rute Gilimanuk ngelintangin shortcut Bedugul raris mengui nuju Pelabuhan Padang Bay. Lianan punika manut Rentin kasiagayang selikur titik pos pengamanan dasa titik pos pelayanan miwah tetiga pos terpadu ring Pelabuhan Gilimanuk, Pelabuhan Padang Bay, saha Pelabuhan Nusa Penida. Titik-titik keramaian taler kaurati sekali 6 pusat perbelanjaan, mall, sedasa pitu objek wisata rekreasi 16 pasar tradisional saha modern, asiki bandara udara dasa pelabuhan miwah 15 terminal angkutan darat. Lianan punika nampenin pengrausasih kaon taler kemargiang saking BPBD memperkanti sarang Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika. BBMKG wilayah 3 antuk nyobiahang informasi ngenenin peringatan dini cuaca ring Bali. Rentin mausang sabaderes ring widangan Badung miwah Denpasar saning lintang tanggal 4 April kala semeng ngawinang 4 genah embengan toye ring Kabupaten Badung miwah 4 embengan toye ring Kota Denpasar. Wenten taler taruruntuh ring kalih widangan ring Kota Denpasar nanging kauningin nenten kantun manggih korban jiwa utawi metatu. Ketut Winata Bali Pos Nguningayang.